58 жашыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым ушундай уул кызыңыздын урматын көп жүрөрүңүз. Сизге аз да болсо ырсаптар бар. Апаке, бүгүн сиздин майрамыңыз куттуктап келип турат балдарыңыз. Үйүбүз шаңга толуп бүгүнкүдөй ар күнү ачык болсун манайыңыз. Кеңешип акыл айткан жардамыңыз дем берет айыбызга караныңыз. Апаке, туулган күнүң куттуу болсун. Ден соолук, узун өмүр кааларыбыз. Ар дайым акыл айтып сөзүбүзгө карайсыз, бирок биздин көнүбүзгө. Апаке, өмүрүңүз узун болсун. Көрүп берген сиз болуңуз төрүбүзгө деп кызыңыздын билектерин алып коңуз. Меремеңе миңерет алкыш. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, сени көргөнү келдим. Бул өмүрдө барысы жалган. 100 калоонун 90 арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдө жаз жай. Кызың чексиз бактылуу да бай. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, сени көргөнү келдим. Бүгін сенің туған күнің, мен сені жақсы көрем, мама, жаным мама.
Şu hayalimden 50 yaş kurağımın hem çin yürekten kalar. Kutuptayım. Buna baldarını, nevgilerini, jakşılık günlerini görüp yürüşlük var doğrular nasip etsin. Alısta жүрген baldarımız, kızlarımızdan sağ salamat, tınç esin aman işler, mekenine kayıt geçti kalarına. Vardığınızlara rahmat. Kımbatlı meymanlar, kuş geçsinler, ömrüңөр uzun bolsun, daim sürdü bardığını kırtaklı bir ergile, Karadağı baldarıma hem den solup, uzun ömür kalayım. Tapkanlara Kudayım bereke versin, Kudayım baktılarını açsın, prezentlerdi versin, Cennetköy pedrekelerine rahmat, daim atmışlıkta yürüyelim, bardığınızga den solup kalayım. Rahmat.